પ્રમાણમ પરમમ શ્રુતિ. શ્રુતિ પરમ પ્રમાણ જ્ઞાન પ્રાપ્તિનું શ્રેષ્ઠ સાધન છે. પરમ પ્રમાણ દર્શન દ્વારા પ્રસ્તુત છે પરમામૃતમ સામાયિકનું ધ્વનિ મુદ્રિત રૂપ. પરમામૃતમ સામાયિકની ઓડિયો પુસ્તિકા. પ્રમાણમ પરમમ શ્રુતિ. Veda is the supreme means of knowledge. Param Praman Darshan presents Parmamrutam in the form of an audiobook. પરમામૃતમ સપ્ટેમ્બર 2021. શ્રી રુદ્ર પ્રશ્નઃ. નમઃ કપર્દિને ચ પુલસ્તયે ચ. અનુવાક 9, મંત્ર 3. નમઃ નમસ્કાર, કપર્દિને જટાધારીને, ચ તથા, પુલસ્તયે સર્વની આગળ રહેનારને, ચ તથા, જટાધારી એવા ભગવાન રુદ્રને હું નમસ્કાર કરું છું. હંમેશા સર્વની આગળ રહેનાર ભગવાન રુદ્રને હું નમસ્કાર કરું છું. પઠન કરતા કનકબહેન સોની. સદ્ગુરુ મુખેથી ગુરુદેવ પરમ પૂજ્ય સ્વામી તદ્રૂપાનંદ સરસ્વતીજીના પુસ્તકમાંથી ઉદ્ધૃત. સંકલન સ્વામીની સત્પ્રિયાનંદ સરસ્વતી. ત્યાગી વિષય સે દ્વેષ કરી નહીં સંગ ઉનકા છોડતા, રાગી વિષય મેં રાગ કરકે પ્રેમ ઉનસે જોડતા. મત રાગ કર મત દ્વેષ કર નિસંગ તું હો જાયગા, સંસર્ગ સે છૂટ જાયગા તબ શાંતિ અક્ષય પાએગા. વેદાંત છંદાવલી. અષ્ટાવક્રજી રાગી અને વિરાગી બંનેની ભ્રમણાઓને ભાંગીને ભૂક્કો કરી રાગ અને દ્વેષ છોડવાનો ભ્રમણાત્મક નશો ઉતારે છે. વિરાગી કે વિરક્ત વિષયોથી દ્વેષ કરે છે, નફરત પેદા કરે છે, ચીડ ઉત્પન્ન કરે છે અને તેથી જ તેને શાંતિ નથી. જ્યારે રાગી પુરુષ વિષયોમાં આસક્તિ પેદા કરે છે અને વિષયાસક્તિ અપૂર્ણ રહેતા ખિન્નતા અનુભવે છે, છતાં વિષયોનો રાગ છોડી શકતો નથી અને સતત વિષયોનું ધ્યાન કર્યા કરે છે, તે પણ અશાંતિને જ પ્રાપ્ત થાય છે. આમ રાગી અને વિરાગી બંનેની નજર તો વિષય પર જ કેન્દ્રિત છે. એકની વિષયોમાં આસક્તિને લીધે, જ્યારે બીજાની વિષયોને દ્વેષ કરવાને લીધે. રાગી રાગમુક્ત થવા પ્રયત્નશીલ છે, છતાં નિષ્ફળતા મળવાથી રાગનો ત્યાગ કરવાના પ્રયત્નથી તે વિચલિત થઈને પાછો રાગમાં જ રાગી બને છે. રાગી અને વિરાગી બંનેને વિષયનું જ ધ્યાન છે. એકને તેનું આલિંગન કરવા માટે, જ્યારે અન્યને તિરસ્કાર કરવા માટે. છતાં બંનેની દોડ અનાત્માની દિશામાં જ લઈ જાય છે. જ્યારે જ્ઞાની તો દિશા શૂન્ય થઈ ચૂક્યો છે, તેને નથી કોઈ દિશા, નથી કોઈ પ્રવાસ, કારણ કે તે નથી વિષયોને ગ્રહણ કરતો કે નથી વિષયોનો ત્યાગ કરતો. તેથી નથી તે રાગી કે વિરાગી, પણ રાગ અને વિરાગના દ્વંદ્વથી મુક્ત થઈ પોતાના નિર્દ્વંદ સ્વરૂપમાં જ શોભે છે. જ્ઞાનીને દ્વૈત દર્શન નથી તો રાગ, દ્વેષ કે તેના વિષયો કેવા? અને જ્યાં વિષયો જ નથી ત્યાં વિક્ષેપ કેવો? વિક્ષેપના અભાવમાં તેને દૂર કરવાનો પ્રયત્ન કેવો? જ્ઞાનીના જીવનનો નિષ્કર્ષ છે, હૈ દુઃખ સારા દ્વૈત મેં કોઈ નહીં ઉસકી દવા, યહ દ્રશ્ય સારા હૈ મૃષા ફિર દ્વૈત કૈસા વાહ વાહ. અને માટે જ જ્ઞાની જે રાગ દ્વેષ નિત્ય નથી, અસ્તિત્વમાં નથી,
તેને દૂર કરવા હઠાગ્રહી થતો નથી, તેમજ નિત્ય નિરંતર રાગ દ્વેષના દર્શન કરી તેના સ્વપ્ન પણ જોતો નથી. જ્ઞાનીની ઈચ્છા દ્વેષના વસ્ત્રો પરિધાન કરીને વિરક્ત બનવાની નથી, રાગના આભૂષણથી અલંકૃત થઈ રાગી બનવાની નથી. પઠન કરતા કલ્યાણીબેન પારેખ. The Necklace of Question Answer Gems, Swamini Shraddhananda Saraswati. In continuation. Prashna 2. Heyamapi kim? What is to be rejected? Akaryam, the forbidden act, that which one should not do or that which is evil. What is it that one should not do? One should not do anything which will make one's life miserable and sorrowful, anything which will lead a person to one's own downfall. From the spiritual angle, akaryam karma means all those actions which are prohibited by the Shastras. Actions that are prohibited by the Shastras are called nishiddha karmani. Examples of such actions are suram na pibet, do not drink alcohol. Kalanja ma bhakshayet, do not eat non-vegetarian food. Ma hinsyat sarva bhutani, do not injure all creatures. Also, all actions which violate the norms of dharma are called the forbidden acts. For this, we will have to understand what is dharma. Dharma means a set of moral laws which every individual must obey in order to maintain harmony in the creation and to avoid conflicts in life. Let us take the example of traffic laws which are imposed by every ruling government in any country. When a person is driving on the road, he or she is expected to obey the traffic laws, otherwise it will create confusion and chaos and will disrupt the movement of all others on the road, and as a consequence, everyone suffers. It is for the smooth running and movement of all the vehicles and for the convenience of all commuters that the government imposes such traffic rules. If a person deliberately violates the traffic laws, he or she not only endangers life, but also deserves to be punished by the law. Similarly, the master controller of the entire universe, the Lord, has also laid down certain ethical and moral codes of conduct to be followed by us, the human beings, for maintaining the harmony and order of the whole creation. Why do we specify that the moral laws are to be compulsorily followed by the human beings? What about the other creatures? Do they not have to abide by the norms of dharma? Lord has not given the animals the freedom to choose their actions. They are programmed by the Lord to act in a fixed manner, and so they act according to their instincts. Since the animals do not exercise a choice with regards to their actions, there is no animal who is immoral or unethical. Even when the animals kill their prey, it is only for their survival. No animal consciously or deliberately plans to do an immoral act. The lion or the tiger kills a prey only when it requires food and not for any other vested interest. Hence, animals do not need to be taught scriptures like the Bhagavad Gita or the Dharma Shastra because they are naturally moral and ethical in their behavior. The human beings, on the other hand, have been given a free will by which they have to make the right choices and to willfully act according to the set laws of dharma. Dharma Shastras very elaborately discuss how a person has to behave while interacting with the others, what is to be done, and what disciplines are to be followed in living one's life. Varnashrama dharmas, that is, duties to be done in keeping with one's caste, varna, and one's stage of life, ashrama, have been clearly enumerated, and every member belonging to a particular varna or a particular ashrama was asked to abide by them.
These days, people do not study and follow the Dharma Shastras and so are not familiar with the Vedic injunctions. We all nevertheless naturally sense what is Dharma and Adharma. We are all absolutely clear as to how we want to be treated by the others. We are all very sensitive about our own comforts and wellness. We all agree on certain matters such as nobody likes to be physically or mentally hurt by any other person. Nobody likes to be cheated or deceived by another person. Nobody likes to be insulted or hated by another person. Everybody wants the others to be friendly, sympathetic, and helpful towards them. This is exactly what goes by the name Dharma. In short, it is common sense ethics. Dharma is very explicitly stated in the biblical statement, "Do unto others what you would have them do unto you." From this, it is very clear that whatever is hurtful to you should not be done by you to any other person. If you want to be treated with kindness, then you too must be kind to others. If you want to be loved by others, you too will have to show love to the others. Life, an ongoing test. In our effort to live life righteously, life tests us constantly. There are conflicts at work and struggles with family and friends. There are irritating people we come across and so on. At times, it is really hard to be nice and good to those around us. But then, this is exactly what God does and continues to do for us. We are most irritating creatures on the earth because we do not obey and abide by the Lord's commandments. We consciously violate the ethical norms stipulated by the Lord for our own well-being. In spite of having been gifted with an intellect that is capable of thinking and discriminating the right from the wrong, we go by our personal likes and dislikes, raga dveshas. Still, the benevolent Lord is forgiving and kind to us all. The least we can do is return this favor to the others. God even wants us to go a step further and be kind to our enemies. This may seem one of the hardest things to do, but in the end, we will be rewarded with a healthy and pure mind free from conflicts, a mind which is light and burden-free. Get from the world what you give. We will get what we put out there in the world. Send out love and kindness and receive it back. When we hold a grudge against someone, we harm not so much the others as we do to our own selves. It's such a good feeling to be nice to others than mean. After all, envy, arrogance, hatred, and selfishness will lead us to a spiritual downfall. Even though we naturally sense the laws of dharma, we will have to consciously continue following the dharmic norms till we develop a dharmic conscience which is incapable of doing any adharma. The means to develop such a conscience is to continue doing satsanga, that is, remaining in the association of good and righteous people and drawing from them the strength to remain on the right path. An alternative interpretation. Another interpretation of akaryam heyam is to give up tamasic karmas. Tamasic karmas are actions which are beneficial to none, neither to the doer nor to any other person. Actions which are harmful to others and which are done with the intention of harming others, like killing a person out of envy or out of vengeance with a revengeful attitude, burning down someone's property or damaging another's property, harming another person for one's own carnal pleasures are all examples of tamasic karmas. Very often, a person is forced and tempted to do akaryam karmas because of not fulfilling the duties enjoined by the Vedas, scriptures. The Vedas present to us several disciplines to be followed by us. If we neglect the Vedic injunctions, we will be forced into committing adharmic acts which will ultimately lead to our downfall. That is why our scriptures, rishis and acharyas constantly remind us to follow certain daily disciplines like puja, parayanam, japa, pancha mahayagnas, tirtha yatra,
Devadarshanam, etc. Religiously following such disciplines is by far the simplest way to protect ourselves from slipping into doing the forbidden acts. To be continued. This article is narrated to you by Dwisha Hathi. અવધૂતિ આનંદનું આચમન. પરમ પૂજ્ય સ્વામી નિજાનંદ સરસ્વતી. સંકલન ધર્મેન્દ્રસિંહ રણા. ગતાંકથી ચાલુ. પૂજ્ય શ્રી રંગ અવધૂત મહારાજ દત્તદશક સ્તુતિમાં વેદોક્ત પરમેશ્વરનું નિરૂપણ કરે છે. જે દત્તનો મહિમા આ સ્તુતિમાં કરવામાં આવ્યો છે તે માત્ર અત્રિ અનસૂયાના પુત્ર તરીકે અવતરીને સહસ્રાર્જુન, યદુ અને પરશુરામ વગેરે શિષ્યોને જ્ઞાનનો ઉપદેશ આપનાર ગુરુ અવતાર જ નથી, પરંતુ સર્વશક્તિમાન ઈશ્વર છે. સૃષ્ટિમાં જણાઈ રહેલા સર્વરૂપો અને સર્વનામોમાં એ જ પરમેશ્વર વિદ્યમાન છે. એટલું જ નહીં, પરમેશ્વરે જ રામ, કૃષ્ણ વગેરે જુદા જુદા અવતારો ધારણ કર્યા છે. પરમેશ્વર એક અને અદ્વિતીય છે તે સમજાવતા કહ્યું, દત્ત કહે કોઈ તને, રામ કૃષ્ણ વળી કોક, દિનમણી શિવ શક્ત્યાદિ તું, નામ રૂપ સહુ ફોક. જુદા જુદા નામ અને જુદા જુદા રૂપવાળા હોવા છતાં પરમાત્મા એક જ છે. અહીં એવો સંશય થઈ શકે કે કોઈ એક હોય અને છતાં તે અનેક રૂપવાળું કેવી રીતે હોઈ શકે? રામ, કૃષ્ણ વગેરે અવતારો એક જ પરમેશ્વરના છે, તેમ છતાં તેમાં કોઈ સામ્યતા કેમ જણાતી નથી? નામ અને રૂપની કોઈ પણ સામ્યતા ન હોય, તે એક જ છે એવું કેવી રીતે માની શકાય? આ સંદેહનું નિરસન કરતા પૂજ્ય શ્રી આ પંક્તિમાં સુંદર દ્રષ્ટાંત આપે છે. ગંગા જમના સરસ્વતી ભિન્ન નામ જે છેક, બહુરૂપી બહુ નામમાં જડ રૂપે સહુ એક. બહુ જ સરળતાથી સમજાય તેવું આ દ્રષ્ટાંત છે. ગંગા, જમુના અને સરસ્વતી આ ત્રણેય નામો એકબીજાથી જુદા છે. આ નામવાળી નદીઓના રૂપ પણ એકબીજાથી જુદા છે. તેમ છતાં જળ તરીકે આ ત્રણેય નદીઓ એક જ છે. અપાર જળરાશિને સાગર કહેવાય છે. તે સમુદ્રના પાણીમાંથી સૂર્યનો પ્રકાશ પડતાં સમુદ્રમાં રહેલા પાણીનું બાષ્પીભવન થતાં આકાશમાં વાદળ બંધાય છે. તે વાદળનું પાણી જ સર્વત્ર વરસે છે. વાદળ હિમાલયમાં વરસ્યું અને ગંગોત્રીથી વહેતું આવવા લાગ્યું, તે ગંગા કહેવાયું. તે જ વાદળનું જળ અમરકંટકમાં વરસીને વહેવા લાગ્યું તો નર્મદા તરીકે ઓળખાયું. તે જ પાણી એક ખાડામાં એકત્રિત થયું તો તળાવ થઈ ગયું. તે જ પાણી કોઈએ ઘડામાં ભર્યું તો તે ઘડાનું જળ, અને ગ્લાસમાં ભર્યું તો ગ્લાસનું જળ કહેવાય. પાણીના આટલા બધા નામ અને રૂપ જોઈને એક તરસ્યો માણસ મૂંઝાઈ ગયો અને કહે, તરસ લાગી છે, કયું પાણી પીવું? તો તેને કહેવું પડે, ભલે તે જુદા જુદા નામે ઓળખાય, જળરૂપે સહુ એક છે. પાણી પીવા માટે કોઈ ભેદ જોવાની જરૂર નથી. ગંગા, જમુના, સરસ્વતી ભિન્ન નામ જે છેક. અહીં છેક શબ્દનો અર્થ એકદમ એવો થાય છે. આ ત્રણેય નામો એકબીજાથી એકદમ જુદા જુદા છે. કોઈ પણ નામમાં શબ્દની દ્રષ્ટિએ બિલકુલ સામ્યતા જણાતી નથી. તે જ રીતે આ નદીઓના રૂપની વિચારણા કરીએ તો તેના આકારમાં પણ કોઈ જ સામ્યતા જણાતી નથી. જ્યારે કોઈ બે વસ્તુના જુદા જુદા આકાર હોય ત્યારે સામાન્ય રીતે એકતા સંભવી શકે નહીં એવું વ્યવહારમાં આપણે માનીએ છીએ. ગંગા, જમુના અને સરસ્વતી નદીનું દ્રષ્ટાંત આપી કહેવાયું, બહુરૂપી બહુનામમાં.
આ ત્રણેય નદીઓના રૂપ પણ જુદા જુદા છે. ગંગાનું રૂપ જુદું છે, જમુનાનું રૂપ જુદું છે, સરસ્વતીનું રૂપ જુદું છે. આ ત્રણેય નદીના દર્શન કરીએ તો રૂપમાં જરાયે સામ્યતા જણાતી નથી. ત્રણેય જુદી જુદી જગ્યાએ વહે છે, પરંતુ આ તદ્દન ભિન્ન નામ અને રૂપવાળી નદીઓને જળ તરીકે ઓળખીએ તો જળરૂપે સહુ એક છે. જળ તરીકે આ નદીઓમાં કોઈ જ ભેદ નથી. ત્રણેયના સેમ્પલ લઈને લેબોરેટરીમાં મોકલાવીએ તો એક જ રિપોર્ટ આવે, H2O. જળરૂપે સહુ એક. જુદા જુદા નામે જણાતું હોવા છતાં તરસ્યા માણસ માટે તે જળ જ છે. અહીં પરમેશ્વરના નામરૂપની ભિન્નતા હોવા છતાં પરમેશ્વર એક જ છે તે સમજાવવામાં આવ્યું. એ જ રીતે અધ્યાત્મના રસ્તે પગરણ માંડી રહેલા સાધકને સંસારના સંતાપોથી છૂટી દુઃખ મુક્ત થવું હોય તો તેણે કોને ભજવું જોઈએ? રામ, કૃષ્ણ કે અંબા માતા કે પછી અન્ય કોઈ અવતારને? તેવા પ્રશ્નના ઉત્તર રૂપે પૂજ્યશ્રી કહે છે, નામ રૂપ સહુ ફોક. સર્વરૂપે એક જ પરમાત્મા રહેલા છે. કયા દેવને ભજવા એવી મૂંઝવણમાં રહેવાની જરૂર નથી. પૂજ્યશ્રી કહે છે, રામ કહો કે શ્યામ, સઘળે એક જ ભગવાન. ઈશ્વર અલ્લાહ નામ, સઘળે એક જ એ ભગવાન. વારી કહો કે વોટર બોલો, આબ કહો કે એક્વાયારો. વસ્તુ એક બહુ નામ, અનુભવ સંતો શાસ્ત્ર પ્રમાણ. પાણીને સંસ્કૃતમાં વારી કહેવાય, અંગ્રેજીમાં વોટર, ફારસી ભાષામાં આબ અને ગ્રીકમાં એક્વા કહેવાય છે. આમ એક જ વસ્તુ અનેક નામથી ઓળખાવા છતાં તેમાં તત્વની દ્રષ્ટિએ કોઈ જ ફરક પડતો નથી. રામ અને શ્યામ, ઈશ્વર અને અલ્લાહ એક જ પરમેશ્વરના નામ છે. પરમેશ્વર નિત્ય, નિરંજન અને નિરાકાર છે. જણાઈ રહેલા સર્વરૂપો અને આકારોમાં એ જ વિદ્યમાન છે. આ સત્ય શાસ્ત્ર પ્રમાણ અને સંતોના સ્વાનુભવથી સિદ્ધ છે. કુંભાર માટીમાંથી માટલા, કોડિયા વગેરે અનેક વસ્તુ બનાવે છે. આ બધાના આકાર જુદા જુદા હોય છે, કાર્ય પણ જુદા હોય છે, પરંતુ માટી રૂપે તો તે એક જ છે. આમ એક જ પરમેશ્વર જુદા જુદા અવતાર રૂપે પ્રગટ થયા છે. તે સર્વશક્તિમાન છે. સર્વ અવતારો એ જ પરમેશ્વરના રૂપો છે. મૂર્તિ રૂપે આપણે જેની અર્ચના કરીએ છીએ તે મૂર્તિ રૂપે પણ પરમેશ્વર જ રહેલા છે. એવી સમજ સાથે કોઈ પણ દેવની શ્રદ્ધાપૂર્વક ઉપાસના કરી શકાય છે. અહીં એવો પ્રશ્ન થઈ શકે કે બધા અવતારો દેવોમાં કયા દેવ સૌથી વધારે મહત્વના કે મહાન છે? આ પ્રશ્નનો સચોટ જવાબ આપવા એક દ્રષ્ટાંતના આધારે વિચારણા કરીએ. ધારો કે તમારી પાસે સહી કરેલી ચેકબુક છે અને હવે તમને પૂછવામાં આવે કે આમાંથી કયું પાનું વધારે મહત્વનું છે, પહેલું પાનું કે છેલ્લું પાનું કે પછી વચ્ચેનું પાનું? તમે કહેશો કે બધા જ સરખા. ચેકબુકના તમામ ચેકલીફ એક સરખા છે. પણ જો કોઈ એમ કહે કે મારી ચેકબુકનું પહેલું પાનું વધારે મહત્વનું છે તો સમજી લો કે તેણે પહેલા પાના પર મોટો આંકડો લખી કાઢ્યો હશે. અને બીજો કોઈ એમ કહે કે છેલ્લું પાનું મહત્વનું તો તેણે છેલ્લા પાના પર મોટી રકમ ભરી હશે. આ વિચારણાથી સ્પષ્ટ થાય છે કે આમ તો ચેકબુકના બધા જ ચેક સરખા છે, છતાં ચેકબુકના જે પાના પર મોટી રકમ ભરી હોય તે પાનું તે વ્યક્તિ માટે મહત્વનું ગણાય છે. એવી જ રીતે બધા જ દેવો ચેકબુકના બ્લેન્ક ચેક જેવા છે. જે દેવોમાં આપણી શ્રદ્ધાની રકમ વધારે
તે દેવ આપણા માટે વધુ મહત્વના છે. કોઈ કહેશે કે મને ભગવાન શ્રી રામમાં શ્રદ્ધા છે, હું રામાયણ વાંચું છું અને સુંદરકાંડનો પાઠ કરું છું. એનો અર્થ થાય કે તે વ્યક્તિ માટે ભગવાન શ્રી રામ મોટા છે. બીજા કોઈને શ્રી કૃષ્ણમાં વધારે શ્રદ્ધા હોય તો એના માટે શ્રી કૃષ્ણ સૌથી મહાન હોય. જે શિવજીમાં વધારે શ્રદ્ધા ધરાવતા હોય એના માટે શિવની પૂજાનું મહત્વ હોય છે. આમ વૈદિક સંસ્કૃતિમાં અનેક દેવો, અનેક ઉપાસના સ્થાનો અને વૈવિધ્યપૂર્ણ સંપ્રદાયો જોવા મળે છે, પરંતુ તેથી ખરેખર કોઈ ભેદ નથી. તે સૌ માત્ર અધિકાર ભેદે જુદા છે. વાસ્તવિક રીતે પરમેશ્વરના કોઈ પણ રૂપમાં લઘુતા કે મહાનતાનો ભેદ નથી. ઈશ્વરના જે રૂપમાં આપણને શ્રદ્ધા હોય તે આપણા માટે મહત્વનું હોય છે. આપણા જુદા જુદા ધર્મશાસ્ત્રોમાં જુદા જુદા દેવોની મહાનતાનું વર્ણન કરવામાં આવેલું છે. આ બાબતે અન્ય મતાવલંબીઓ અને નાસ્તિકો એવો આક્ષેપ કરતા હોય છે કે હિન્દુ ધર્મમાં એક સૂત્રતા નથી. ઉપાસ્ય દેવોમાં અસમાનતા અને ઉપાસના પદ્ધતિઓના વૈવિધ્યને તેઓ વૈદિક સંસ્કૃતિની ખામી તરીકે જુએ છે, પરંતુ આ સત્ય નથી. પૂજ્યશ્રીએ આપેલી આ સમજ સાથે આપણા ધર્મશાસ્ત્રો જોઈએ તો સમજાય છે કે મનુષ્યની આધ્યાત્મિક પ્રગતિ માટે સચોટ અને કારગર ઉપદેશ આપણા ધર્મશાસ્ત્રોએ આપ્યો છે. 18 પુરાણ, રામાયણ અને મહાભારત જેવા ગ્રંથમાં ભગવાન શિવ, શ્રી વિષ્ણુ, શ્રી રામ, શ્રી કૃષ્ણ વગેરે અવતારોનું રોચક કથા નિરૂપણ કરવામાં આવ્યું છે. દરેક પુરાણમાં જે તે અવતારની મહત્તા દર્શાવવામાં આવી છે. રામાયણમાં કહેવાયું કે શ્રી રામ સૌથી મોટા છે. શિવજી પણ શ્રી રામચંદ્રજીના દર્શન કરવા અયોધ્યામાં પધારે છે. શ્રી રામને ભજવાથી જ કલ્યાણ થાય છે. શ્રીમદ ભાગવત મહાપુરાણમાં શ્રી કૃષ્ણની મહાનતાનું વર્ણન છે. શિવપુરાણમાં ભગવાન શિવને સૌથી મોટા કહેવાયા છે. પુરાણોમાં ભલે જુદું જુદું વર્ણન કરવામાં આવ્યું હોય, છતાં આપણે એ ના ભૂલવું જોઈએ કે બધા જ પુરાણ ભગવાન વેદવ્યાસજીએ લખ્યા છે. એક જ લેખક જુદા જુદા પુરાણમાં જુદા જુદા દેવને મહત્વના ગણાવે છે. પુરાણમાં વર્ણવેલા દેવની મહાનતા દર્શાવવાનો ઉદ્દેશ તે દેવની ઉપાસના કરનારની શ્રદ્ધાને બળવત્તર બનાવવાનો છે, કારણ કે એમના જ આલંબન વડે નિરાલંબ પરમાત્મા પ્રાપ્ત થઈ શકે તેમ છે. અને આ રહસ્યને પ્રગટ કરતા રંગ અવધૂતજી અહીં લખે છે: ગંગા જમુના સરસ્વતી ભિન્ન નામ જે છેક, બહુરૂપી બહુ નામમાં જળ રૂપે સહુ એક. તરસ લાગી છે તો પાણી પીઓ. ગંગાનું પાણી છે કે જમુનાનું તેની ચિંતા કરશો નહીં. એ જ રીતે જો સંસારથી મુક્ત થવું છે તો ઈશ્વરના કોઈ પણ અવતારને શરણે જાઓ અને તેનું શરણ લઈને આ સંસાર સાગરને તરી જાઓ. સાચી સમજ સાથે કરેલી કોઈ પણ અવતારની ઉપાસના સર્વનામે રહેલા નામી રૂપ નિરાલંબ પરમાત્મા સુધી અવશ્ય પહોંચાડશે. આ પંક્તિઓમાં પૂજ્યશ્રીએ સ્પષ્ટ કર્યું છે કે પરમેશ્વર સચ્ચિત પુંજ છે. ભગવાન દત્તાત્રેય, શ્રી રામ, શ્રી કૃષ્ણ, સૂર્યનારાયણ કે ભગવાન શિવ, શક્તિ વગેરે વિભિન્ન નામ, રૂપ અને ગુણવાળા દેવો વાસ્તવિક રૂપે તો એક જ સર્વવ્યાપક સર્વશક્તિમાન પરમાત્મા છે, જે નિરંજન અને નિરાકાર છે. અહીં આપણા અપરિપક્વ મનમાં એવો સંશય થઈ શકે છે કે પરમાત્મા સર્વવ્યાપક છે અને બધા નામ અને આકાર તેના જ હોય તો તેની પૂજા કરવાની જરૂર શી? આવો તર્ક યોગ્ય નથી. સર્વત્ર પરમેશ્વરના દર્શન કરવા માટે મનને પરમેશ્વરમાં એકાગ્ર કરવું આવશ્યક છે.
અને તેના માટે જપ, ધ્યાન, પૂજા વગેરે ઉપાસનાના સાધનો છે. પૂજા કરવી હોય તો કોઈને કોઈ આકાર રૂપે જ કરવી પડશે. સર્વનામ અને સર્વરૂપે રહેલા પરમેશ્વરની પૂજા કરી શકીએ નહીં. દ્રષ્ટાંતના આધારે સમજવાનો પ્રયત્ન કરીએ. જેમ કોઈ માણસ કહે કે મારે આકાશની પૂજા કરવી છે. આકાશની પૂજા કરવી હોય તો તિલક કેવી રીતે કરો? સ્નાન કેવી રીતે કરાવો? ફૂલ કેવી રીતે ચડાવો? એ માણસ મૂંઝાઈ ગયો. તેને પૂજા તો આકાશની જ કરવી છે. કોઈ ડાયા માણસે તેને સમજાવ્યું કે આકાશ તો બધે જ રહેલું છે. આ ઘડામાં પણ આકાશ રહેલું છે. તેથી હવે આ ઘડો સામે મૂકી તેમાં રહેલા આકાશની પૂજા કરી શકો છો. તિલક કરવું હોય તો ઘડાને તિલક કરી ઘડામાં રહેલા આકાશને તિલક કર્યું છે એવી ભાવના કરી શકાય. ગળા પર જળ અને પુષ્પ ચડાવવાનું અને સમજી લેવાનું કે આકાશ પર ચડાવાઈ ગયું. આ થઈ ગળા રૂપે રહેલા આકાશની પૂજા. હવે ધારો કે આકાશની પૂજા કરવા ઉત્સુક કોઈ બીજા માણસને કોઈકે એવી સલાહ આપી કે આકાશ લોટામાં રહેલું છે, તેથી લોટાને તિલક કરી જળ પુષ્પ ચડાવી પૂજા કરવાનું કહેવામાં આવ્યું. ત્રીજો કોઈ માણસ વળી ત્રીજી વ્યક્તિની સલાહ લેવા ગયો તો તેને ડોલની પૂજા કરવાનું કહેવામાં આવ્યું. આ દ્રષ્ટાંતની વિચારણા કરીએ તો ત્રણેયને ભલે પૂજા અર્થે જુદા જુદા આકારો પ્રાપ્ત થયા, છતાં ત્રણેય જણ પૂજા તો આકાશની જ કરે છે. આમ નામ અને આકાર તો ટેકો છે, પૂજા તો આકાશની કરવી છે. બસ એવી જ રીતે સમજવાનું છે કે પૂજા પરમાત્માની કરવાની છે. તિલક તે પરમાત્માને કરીએ છીએ જે આકાશ જેવા સર્વવ્યાપક છે. અને બધા જ અવતારો ડોલ, લોટા અને ઘડાની ઉપાધિ જેવા છે. ઉપાધિ ગમે તે હશે, તમે તિલક કર્યું તો તે પરમાત્માને પહોંચી ગયું. એક પ્રસિદ્ધ ઉક્તિ પણ છે કે આકાશાત પતિતમ તોયમ સાગરમ પ્રતિગચ્છતિ સર્વદેવ નમસ્કારમ કેશવમ પ્રતિગચ્છતિ. જેવી રીતે આકાશમાંથી પડેલું જળ સમુદ્રને પ્રાપ્ત થાય છે, તેવી રીતે કોઈ પણ દેવને કરેલા નમસ્કાર કેશવ નારાયણને જ પ્રાપ્ત થાય છે. આમ ડોલ, ઘડા કે લોટામાં રહેલા આકાશને કરેલું તિલક, નમસ્કાર ખરેખર તો વ્યાપક આકાશને જ નમસ્કાર છે. એમ કોઈ પણ દેવને કરેલી પૂજા કે નમસ્કાર વાસ્તવમાં સર્વવ્યાપક પરમેશ્વરને જ કરેલા નમસ્કાર છે. વેદશાસ્ત્રમાં કરવામાં આવેલું પરમાત્મ તત્વનું નિરૂપણ સરળ અને સચોટ દ્રષ્ટાંતો સાથે પૂજ્યશ્રી દ્વારા દત્ત દશકની સ્તુતિમાં કરવામાં આવ્યું છે. પરમાત્મ તત્વની સમજ મેળવ્યા પછી શું કરવાનું તે હવે પછીની પંક્તિમાં કહેવામાં આવે છે. ક્રમશઃ. પઠન કરતા વિરેન્દ્રસિંહ રણા. Parmamrutam, September 2021. Wisdom Wagon, a capsule of divinity. Prajna Naam Balam. Wisdom is strength. Gajananam Bhutaganaadisevitam Kapitthajambu Phalasarabhakshitam Umasutam Shokavinashakaranam Namami Vigneshwara Padapankajam. I worship the lotus feet of Lord Vigneshwara, who is the Lord with elephant face, who is served by all the Ganas, who eats the essence of Kapitha and Jambufala, who is the son of Uma, Devi Parvati, who is the destroyer of the misery of the devotees, and who is the controller of obstacles. Contents: 1. Ganeshotsava. 2. Shri Ganesh. 3. Inquisitive Inu. 4. Goodness Gallop. 5. Race around the world.
6. Voice of Youth. Editorial Committee, Managing Editor, Brahmacharini Ameya Chaitanya. Coordinator, Jyoti Vardhan Shah. Editor, Dr. Jaya Shankaran Iyer. Proofreader, Dvisha Hathi. Graphics, Payal Shah, Dikshita Jadhav. Sponsor of the Wisdom Wagon edition. Dear Nachiketa Rajesh Thakur, this birthday, may you resolve to make at least one virtue a part and parcel of your personality. May Lord Jagatiteshwar's bountiful grace be unto you at all times. Inquiries, Megha Mukul Patel, 98204-62201. Madhvi Samir Pandya, 98676-61771. Sheetal Chetan Shah, 98199-58646. Ganeshotsava. According to the Hindu calendar, the Ganeshotsava is celebrated on the 4th day of the Shukla Paksha in the month of Bhadrapad, September. Devotees celebrate this festival by praying to the elephant-headed Deva, Lord Ganesha, the son of Lord Shiva and Devi Parvati. In the Puranas, it is stated that once, when Devi Parvati had gone for a bath, she asked Ganeshji to stand guard outside their home and not let anyone in. Ganeshji diligently stood there, obeying his mother's wish. When Lord Shiva came to their home, Ganeshji did not even allow him to enter. This made Lord Shiva furious, and in his rage he beheaded Ganeshji. When Parvati ji learned of this, she was enraged and decided to destroy the entire universe. Lord Brahma, the creator, pleaded with her to reconsider her curse. Parvati ji agreed to do so if her two conditions were met. Firstly, that Ganeshji would be brought back to life, and secondly, that he would always be worshipped before all other gods. Lord Shiva, having realized his mistake by this time, agreed to Parvati ji's conditions. He requested Brahmaji to bring home the head of the first dead creature that was lying with his head turned northwards. Brahmaji returned with the head of a strong elephant which Lord Shiva placed onto Ganeshji's neck. Thus, Lord Ganesha came back to life and is always worshipped before any other god. The unconditional love and devotion towards one's mother and unflinching commitment towards one's duties are the two most important virtues we must imbibe from Lord Ganesha. On the auspicious occasion of Ganesh Chaturthi, let us all invoke the blessings of the Vignaharta, remover of obstacles, Lord Ganesha. Hari Om. Shri Ganesh, his form and its meaning. Shri Ganesh is the only deity besides Lord Narasimha who has an animal head. His portly form may appear funny but has deep significance. What are his features and what is their significance? Elephant head. The elephant is a very majestic animal which asserts itself by its mere presence. Its power and strength cannot be doubted. As a result of its qualities, it is considered the most auspicious animal. Lord Ganesh with the elephant head represents auspiciousness. Curved trunk. The trunk is to the elephant what hands are for human beings. It is the most active organ of the elephant body and also the most efficient. The elephant can lift very heavy weights with the trunk and use the same trunk to lift something as tiny and as delicate as a blade of grass. Similarly, a man of intelligence should use his discrimination to solve the gross problems of the outer world as well as the negativities in his own mind. His tusk.
A popular name of Sri Ganesh is Ekadanta or one-tusked. Normally, an elephant's face has two tusks. It is believed that Ganesh lost one of his tusks in a quarrel with Parshuram, the great disciple of Lord Shiva. It is also said that Lord Ganesh pulled out one tusk to write down the great epic Mahabharata, which Vyas Muni was dictating to him. No sacrifice is too great to achieve a noble task. Large ears. His large ears are like winnowing baskets that are used to separate the chaff from corn. Ganesh, being the Lord of Knowledge, has large ears to represent continuous and intelligent listening to the teacher. He gets information from all possible directions, but he winnows the information with his large ears to allow only the essential part to be recorded. Pot belly. His round figure represents completeness. Sri Ganesh has the capacity to digest all the information received. His large appetite could not be satisfied even by Kuber, the king of wealth. But when his father, Lord Shiva, fed him with puffed rice, he was satisfied. This shows that a sincere seeker has insatiable appetite for knowledge, which can be satisfied only by a true teacher. The mouse. The tiny mouse as the vehicle of stout Ganesha looks rather comical. His association with the mouse on one hand and the elephant on the other establishes him as the Lord of totality. The mouse is a small little animal with tiny teeth, and yet in a barn of grain, a solitary mouse can bring disastrous losses by continuously gnawing and nibbling at the grain. Similarly, there is a mouse within each personality which can eat away even a mountain of merit in us, and this mouse is the power of desire. The man of perfection is one who has so perfectly mastered this urge to acquire, possess, and enjoy, this self-annihilating power of desire that is completely held in obedience to the will of the master. His 4 arms. The Lord of Obstacles has 4 arms representing the 4 inner equipments: mind, intellect, memory, and ego. In one hand, he has a rope, in another, an axe. With the axe, he cuts off the sorrows, and with the rope, pulls his devotees nearer and nearer to the truth, and ultimately ties them down to the highest goal. In his third hand, he holds a sweet ball, modaka, which represents the reward of following spiritual disciplines. With the fourth hand, he blesses all his devotees and protects them from all obstacles on their spiritual path of seeking the Supreme. Snake-shaped thread. Normally, a sacred thread is of cotton, but wearing a sacred thread in the form of a snake is very queer. The sacred thread is the symbol of piety and purity, while a snake represents all that is vile and wicked in the world. Ganesh has inherited the sacred thread from his father to show that the world is a mixture of good and bad. Small eyes. His small eyes represent his capacity for minute observation. His benign and steady look reveals his thorough knowledge. Moon on the forehead. This feature is again common between father and the son, that is, between Lord Shiva and Lord Ganesh. Mythologically, the moon is supposed to be the pot of nectar which provides supreme coolness on the head. Lord Ganesh is balanced. The pearl necklace. Pearl is the symbol of purity. Lord Ganesh is often depicted as wearing a pearl necklace having 108 beads. This article is narrated to you by Dwisha Hathi. Inquisitive Inu by Shraddha Darshan Gandhi. Both Inu and Vidya were attending the Ganesha festival in their town. Inu was looking with awe at the magnificent statue of Lord Ganesha at the pandal. The statue depicted the elephant-headed god sitting on a mouse. Inu asked Vidya, "Vidya,
Why is he sitting on a mouse? Vidya laughed and replied, "That mouse is the vehicle or vahana of Lord Ganesha, Inu. He rides it just like other gods ride their vehicles, like Lord Shiva rides Nandi the bull, or Lord Vishnu rides Garuda." Why would gods have animals as vehicles? Why don't they ride cars? Cars would be much faster and better, right? Inu voiced his confusion aloud. Vidya laughed heartily at the innocent question. "Inu, all gods and goddesses are depicted with their specific vahanas, vehicles," she said. "These vahanas are symbolic in nature. The vahana and deity whom they support are in a reciprocal relationship. The vahanas are the representation of specific characteristics which are prevalent in human beings. If channeled properly, these characteristics can aid spiritual growth." Vidya paused, looking at Inu's still confused face. "Let me give an example," she said, and continued. "Lord Shiva rides on his vahana Nandi, the bull. A bull represents the blind and strong ego in a man which has capacity to destroy him. Only Lord Shiva can help control these tendencies in a man and give him the courage needed to overcome them. Hence, the depiction of Lord Shiva on a bull. Similarly, Garuda, the vahana of Lord Vishnu, represents human thoughts which move unbridled in multiple directions. Lord Vishnu, riding on Garuda, symbolizes the ability to rein in their thoughts and gain mastery over them." Oh wow, said Inu, finally understanding what Vidya meant. What about Lord Ganesha riding a mouse? Inu asked, looking at Ganesha's statue. "Human mind is akin to a mouse," replied Vidya. "When a ship is about to sink, the mice are the first ones to run away. A mouse represents the timidity and the nervousness that overwhelms us at the onset of any new venture. Just as mice multiply rapidly, our unfound fears also multiply with thoughts. The huge Ganesha sitting on a tiny mouse represents the untapped ability in us to control timidity, fear, and greed. Lord Ganesha on his mouse symbolizes the need to control such tendencies and overcome them for a smooth journey of life." She also added that by associating each god with one or the other animal, bird, or other living beings, we learn to respect all life forms in nature as being divine. Inu was spellbound. How intelligent our ancestors were to symbolically explain all this in such a creative way and inculcate respect for nature in us, he remarked. Suddenly, the pandal bells could be heard ringing. It was time for the evening aarti. Vidya and Inu ran inside to pray to the adorable elephant god and seek his blessings. This story was narrated by Dr. Sejal Garat and Dr. Kushal Garat. Goodness Gallop by Madhvi Sameer Pandya. Mahabharat, consisting of more than 1 lakh shlokas, is the longest epic poem ever written. Maharshi Ved Vyas is renowned for composing this long poetic work. When he decided to compose the celebrated epic, he faced a hurdle. The Mahabharat was too vast for him to be able to pen by himself. So he approached the great Vignaharta, or the dispeller of hurdles, Lord Ganesha, a great scholar himself. The elephant-faced Lord of Wisdom agreed to help the great sage Vyasacharya on one condition. He would have to recite the Mahabharata to him continuously, without pause. The sage agreed to the Lord's condition, but put a counter-condition by requesting Ganeshji to write the shlokas of the Mahabharata only after understanding them. Lord Ganesha gracefully agreed to this condition. Thus this duo began the Herculean task of writing the Mahabharata. Whenever sage Vyas would get tired and would want to take a break, he would dictate a cryptic shlok or shlokas. Ganeshji then had to pause,
Take time to think about and understand the shlokas before writing them down as per Sage Vyasa's request. Such pauses help the sage to compose many shlokas in his mind before dictating them continuously. Since Ganeshji was writing at an incredible speed, his quill broke. The Vignaharta was now faced with an hurdle himself. How could he continue writing with a broken quill? He then broke off one of his tusks and used it as a quill. Hence, Lord Ganesha is also known as Ekdanta, one who has one tusk. This selfless act of Lord Ganesha teaches us that knowledge is worth every sacrifice. Also, focusing on the task assigned to you and performing it with proper understanding is a very important task for the successful execution of the job at hand. We offer our salutations unto Lord Ekdant and seek his blessings. Vakratunda Mahakaya Surya Koti Samaprabham Nirvignam Kuru Medeva Sarva Kareshu Sarvada. Spoken by Rishika Vardhan Shah. Race Around the World by Shraddha Darshan Gandhi. One day, Sage Narada visited Lord Shiva on Mount Kailash and gave him a mango. Now this was not an ordinary mango, but a special one given to him by Lord Brahma. The one who ate it would gain knowledge and wisdom. Now Lord Shiva was in a predicament. Which of his two sons should he give the mango to? After consulting his wife, Goddess Parvati, he decided to hold a competition between the two boys and make this mango the prize. Both boys were eager to win the mango. The terms were that whoever circled the world thrice would win the mango. This put Ganesha in a quandary as he was a plump boy and his vehicle was a mouse. How was he going to win over the faster peacock, which was his brother Kartikeya's vehicle? Besides, his brother was known for his active go-getting ways. Kartikeya didn't waste any time on thought. He jumped onto his peacock and zoomed off before anyone could even blink. In the meantime, back on Mount Kailash, Ganesha called his parents and asked them to sit together. Then he folded his hands and walked around them thrice. Now give me the mango, he said. Lord Shiva and Ma Parvati looked at him in surprise. Give you the mango? They asked. But you haven't fulfilled the condition of the competition. Ganesha's eyes twinkled as he replied, As my parents, you are the world to me. So, when I went around you thrice, it was equal to going round the world. Pleased with his wit, Lord Shiva and Ma Parvati handed over the mango to Ganesha. When Kartikeya came back, he heard the story about his brother's wit. Kartikeya accepted that Ganesha deserved to win the prize and hailed his brother's presence of mind and wisdom. This story is a reminder on how parents can never cease to be important even if you are God. This story was narrated by Sonia Dhruv Parikh. Voice of Youth. My name is Araf Gadawala and my question is, my parents give me a lot of grief for being awake till late at night. They ask me to get up in wee hours of morning to study, but I can only concentrate extremely well at night. Mornings are drowsy and I lose enthusiasm. And why should it matter when I study, as long as I get good results? Kindly advise. Dear Arav, let us first of all ponder over the advantages of utilizing the fresh morning air for the most important activity of a student's life, namely imbibing knowledge. It is very obvious that for the student to build up and store information regarding the subjects of study, the storehouse, namely the mind, has to be relatively free from the clutter of unwarranted musings. In efficiently doing the work of acquiring and retaining knowledge, a good night's sleep plays a phenomenal role in rejuvenating and refreshing the mind, giving it a new vigor to begin another day of fruitful activity.
As the day advances, the mind gets influenced by the vigorous activity both within and in the world outside, and by the end of the day, its energies are vastly depleted. A mind which is distracted and fatigued over a whole day's interaction may not function to its fullest capacity. Any pattern followed for a period of time turns into a habit which is very difficult to get over, if need arises. A mind which is habituated to keeping awake late in the night, initially under the pretext of study, will be tempted to later on utilize the time available for entertainment, such as watching movies or playing games on the smartphone, etc., rather than for its intended purpose of study. Apart from the concept of maintaining the circadian rhythm for the practice of healthy habits, which you might have studied in your school-college days, psychologists also emphasize the importance of waking up early by saying that the early risers tend to be more productive, more confident, positive, and assertive than those who sleep during the daytime. To conclude the rather briefly enlisted benefits of waking up early and enjoying the freshness of the morning, let me mention the scriptural viewpoint. Our scriptures instruct us to begin our day with Ishwar Smaranam, offering prayers to the Lord for all the privileges we have been gifted with. Now, coming to the point of you being able to concentrate better at night time and being more productive with nighttime study, if it is fine if you go with your preference occasionally, that is whenever there is the need to cope with the pressure of studying for an exam or fulfilling work-related deadlines, but for holistic health and proper development, it is advisable that you do not make nightlife your die-hard lifestyle. Wishing you success in all your endeavors. Swamini Shraddhanand. Hari Om. Q&A. You are invited to send your question with your name, address, age and the class that you study in to qa.parampramandarshan@gmail.com. Address your question to Pujya Swamiji. Your question, if chosen, will be answered by the sannyasis of the ashram, Swami or Brahmachari, and it will appear on this page. Hari Om. संस्कृत सूक्ति सुभाषित या दुस्त्यजा दुर्मतिभिः जीर्यतो या न जीर्यते तान् तृष्णान् दुःखनिवहां शर्म कामो धृतं त्यजेत्. દુર્બુદ્ધિ વ્યક્તિ જેને સર્વથા છોડવા અસમર્થ છે અને જે વૃદ્ધાવસ્થામાં પણ ઓછી થતી નથી તેવી વિષય તૃષ્ણાને કલ્યાણ વાંચુએ શીઘ્ર છોડી દેવી જોઈએ. યાવદ ભ્રિયેત જઠરમ તાવત સત્વમ હિ દેહિનઃ અધિકમ યોભિમન્યેત સસ્તેનો દંડમર્હતિ. જેનાથી ઉદરપૂર્તિ થાય તેટલા ધન પર જ વ્યક્તિનો હક છે. એથી અધિક પર જે મારાપણાનું અભિમાન ધરે છે તે ચોર છે, માટે દંડનીય છે. સુવચન અહંકારાંબુધે ક્ષીણે દ્રશ્યતે ચિત દિવાકરઃ. અહંકારરૂપી વાદળ દૂર થતાં ચૈતન્યરૂપી સૂર્ય પ્રકાશે છે. જ્ઞાનમ હિ તપસઃ ફલમ. જ્ઞાન વાસ્તવમાં તપનું ફળ છે. તપથી જ્ઞાનરૂપી ફળ પ્રાપ્ત થાય છે. પઠન કરતા બ્રહ્મચારિણી વિરજા ચૈતન્ય. રક્ષિષ્યતિ સહ. તે રક્ષણ કરશે. કદાચિત કશ્ચન તરુણઃ પિતરમ અવદત પિતઃ કષ્ટકર્યામ અપી સ્થિત્યામ ધૈર્યચ્યુતિઃ યથા ન ભવેત તથા જીવનમ કરણીયમ ઇતિ ઈચ્છા મમ તદર્થમ અહમ કિં કુર્યામ. એકવાર એક તરુણ પિતાને કહે છે,
પિતાજી, મારી ઈચ્છા છે કે કષ્ટપૂર્ણ સ્થિતિમાં પણ ધૈર્યચ્યુતિ ન થાય તેવું જીવન જીવવું છે. તે માટે હું શું કરું? તદર્થમ અસ્તિ કશ્ચન માર્ગઃ. તદર્થમ ત્વયા અરણ્યમ પ્રતિ આગંતવ્યમ ભવેત મયા સહ. પિતાજીએ કહ્યું, તે માટે એક રસ્તો છે. તેના માટે તારે મારી સાથે જંગલમાં આવવું પડશે. તત્ર ઘોરરાત્રૌ વસ્ત્રપટ્ટિકયા તવ નેત્રયોઃ બંધનમ વિધાય પ્રત્યાગમિષ્યામિ અહમ. ત્યાં ઘોર રાત્રિમાં કપડાની પટ્ટીથી તારી આંખ બંધ કરીને હું પાછો આવી જઈશ. સૂર્યોદય પર્યંતમ ત્વયા તત્રૈવ સ્થાતવ્યમ. સૂર્યોદય સુધી તારે ત્યાં જ રહેવાનું. શૈત્યમ બાધેત ક્રૂર જંતુનામ ગર્જનમ શ્રૂયેત. મહાવાયુ ત્વામ પીડયેત. ઠંડી લાગશે, ક્રૂર જંતુઓની ગર્જના સંભળાશે, મહાવાયુ તને પીડશે. તથાપિ ત્વયા ધૈર્યેણ એવ સ્થાતવ્યમ. કિમ ત્વમ એતत् કર્તુમ શક્નુયાત ઇતિ અપૃચ્છત પિતા. છતાં પણ તારે ધૈર્યપૂર્વક ત્યાં જ રહેવાનું. શું તું આવું કરી શકીશ? ક્ષણમ વિરમ્ય પુત્રઃ અવદત, આમ અહમ સજ્જઃ. એકા એવ ખલુ રાત્રિઃ યાપનીયા મયા. તદહમ અવશ્યમ કરિષ્યામિ ઇતિ. ક્ષણ માટે થોભીને પુત્ર બોલ્યો, હા, હું તૈયાર છું. મારે એક જ રાત પસાર કરવાની છે ને, તે હું અવશ્ય કરીશ. અનંતર દિને રાત્રૌ પિતા પુત્રમ અરણ્યમ અનયત. બીજા દિવસે રાત્રે પિતા પુત્રને જંગલમાં લઈ ગયા. અરણ્યે ઘોરાંધકારઃ. વનમાં ઘોર અંધકાર હતો. કસ્યચિત વૃક્ષસ્ય અધઃ પુત્રમ ઉપવેશ્ય વસ્ત્રેણ તદીયે નેત્રે બદ્ધ્વા કેનાપી કારણેન ત્વયા પ્રાતઃ કાલાત પૂર્વમ વસ્ત્રબંધનમ ન અપનેતવ્યમ. અપનીત ચેત ત્વમ અનુત્તીર્ણઃ ઇવ ઇતિ ઉક્ત્વા નિર્ગતવાન. આંખે પાટા બાંધીને તેમણે કોઈક વૃક્ષની નીચે પુત્રને બેસાડ્યો અને કહ્યું, કોઈ પણ કારણે તારે સવાર પહેલા પટ્ટી ખોલવાની નથી. જો ખોલી નાખીશ તો તું જાણે કે નાપાસ થશે. આમ કહીને પિતા ત્યાંથી ચાલ્યા ગયા. પુત્રઃ વૃક્ષસ્ય અધઃ ધૈર્યેણ ઉપાવિશત. પુત્ર વૃક્ષ નીચે ધીરજપૂર્વક બેઠો. કુતશ્ચિત શૃગાલરવઃ શ્રુતઃ અન્યતઃ વ્યાઘ્રગર્જનમ શ્રુતમ. મહત શૈત્યમ અબાધત. વાયુ વેગેન અવાત. ક્યાંકથી શિયાળનો અવાજ સંભળાયો, બીજેથી વાઘની ગર્જના સંભળાઈ. ખૂબ ઠંડી લાગતી હતી. વેગપૂર્ણ વાયુ ફૂંકાતો હતો. મધુમક્ષિકાણાં સંચારઃ સમીપે એવ અનુભૂતઃ. સર્પઃ પાર્શ્વે એવ સંચરતિ ઇત્યપી અનુભવઃ પ્રાપ્તઃ. પ્રતિક્ષણમ ભીતિઃ. નજીકમાં જ જાણે મધમાખીઓ ફરતી હોય તેવું અનુભવાતું હતું. એવો પણ અનુભવ થયો કે જાણે સાપ પાછળ જ ફરતો હોય. પ્રતિક્ષણ ભય લાગતો હતો. કુતઃ કઃ અપાયઃ આગચ્છેત ઇતિ ન જ્ઞાયતે ઇતિ ચિંતા. તથાપિ કથમપી ધૈર્યમ ધૃત્વા મૌનેન ઉપાવિશત પુત્રઃ. ક્યાંથી કોણ આવી ચડશે તેની ચિંતા હતી. છતાં કોઈ પણ રીતે ધૈર્ય ધરીને પુત્ર શાંતિથી બેસી રહ્યો. અંતે કથમપી સા કરાલા રાત્રિ અપગતા. અંતે કોઈક રીતે તે વિકરાળ રાત્રિ પસાર થઈ ગઈ. સૂર્યકિરણાનાં સ્પર્શસ્ય અનુભવમ પ્રાપ્ય પુત્રઃ સંતોષેણ વસ્ત્રપટ્ટિકામ અપનીતવાન. સૂર્યકિરણોના સ્પર્શની અનુભૂતિ થતાં પુત્રે સંતોષપૂર્વક આંખની પટ્ટી ખોલી. આશ્ચર્યમ નામ તતઃ અનતે દૂરે એવ પિતા ઉપવિષ્ટવાન આસીત. આશ્ચર્ય કે તેના પિતા નજીક જ બેઠા હતા. પિતુઃ રક્તે નેત્રે એવ સૂચયતઃ સ્મ. તેન આ રાત્રિ નિદ્રા ન કૃતા ઇતિ. પિતાની લાલ આંખો જ સૂચવતી હતી કે તેઓ આખી રાત ઊંઘ્યા ન હતા. પુત્રમ
प्रीत्या दृढतया आलिङ्ग्य पिता अवदत्, वत्स त्वं मम परीक्षायाम् उत्तीर्णः. પુત્રને પ્રેમપૂર્વક દ્રઢતાથી આલિંગન કરીને કહ્યું, વત્સ, તું મારી પરીક્ષામાં ઉત્તીર્ણ થયો છે. અહમ અત્ર અસ્મિ ઇતિ ત્વયા ન જ્ઞાતમ આસીત. હું અહીં જ હતો તે તું જાણતો ન હતો. તથાપિ આરાત્રિ અહમ ત્વયા સહ આસમ એવ તવ રક્ષણાય. છતાં પણ તારા રક્ષણ માટે આખી રાત હું તારી સાથે જ હતો. તથાપિ પ્રાયઃ ત્વમ અચિંત્યઃ અહમ એકાકી અસ્મિ ઇતિ. પરંતુ પહેલાં તું વિચારતો હતો કે હું એકલો છું. જીવને કોપી કદાચિદપી ન એકાકી. જીવનમાં કોઈ પણ ક્યારેય એકલું હોતું નથી. ભગવાન સર્વદા તેન સહ તિષ્ઠતિ એવ. ભગવાન સદાય તેની સાથે જ રહે છે. તત અજાનંતઃ વયમ ચિંતયામઃ અહમ એકાકી ઇતિ. તે જાણતા ન હોવાથી આપણે વિચારીએ છીએ કે હું એકલો છું. ભગવાન સદા ત્વયા સહ તિષ્ઠતિ ઇત્યેતત સ્મર. ભગવાન સદા તારી સાથે રહે છે તે યાદ રાખજે. તત્ સ્મરણમ ત્વયિ અપૂર્વમ ધૈર્યમ પૂરયિષ્યતિ. તેનું સ્મરણ તને અપૂર્વ ધૈર્ય પ્રદાન કરશે. તદેવ કષ્ટકાલે ત્વામ તારયિષ્યતિ ઇતિ. તે જ તને કપરા સમયમાં તારશે. પઠન કરતા બ્રહ્મચારિણી વિરજા ચૈતન્ય તથા બીજલબેન પારે. 2021ના આગામી કાર્યક્રમો: વેદાંત પ્રકરણ ગ્રંથ સત્ર 15, પ્રારંભ 13 નવેમ્બર, સમાપન 17 નવેમ્બર. વેદાંત અભ્યાસક્રમ સત્ર 55, પ્રારંભ 4 ડિસેમ્બર, સમાપન 11 ડિસેમ્બર. સ્થળ પરમ પ્રમાણ દર્શનાલય, પારડી, વલસાડ. પરમના સુપથે વેદાંત અભ્યાસક્રમ સત્ર પરમ પ્રમાણ દર્શનાલયમાં જિજ્ઞાસુ સાધકોના કલ્યાણાર્થે અનેક વર્ષોથી ક્રમિક રીતે ઉપનિષદનું અધ્યયન કરાવવામાં આવે છે. વેદાંત અભ્યાસક્રમનું 54મું સત્ર તારીખ 7 ઓગસ્ટથી 14 ઓગસ્ટ દરમિયાન આયોજિત કરવામાં આવ્યું. કોરોનાની મહામારી ભૌતિક અને માનસિક સ્તરે લડીને સ્વસ્થ થયેલા સાધકોએ ઉત્સાહભેર ફરીથી અધ્યયનનો આરંભ કર્યો. આ સત્ર દરમિયાન પરમ પૂજ્ય સ્વામી નિજાનંદ સરસ્વતી દ્વારા માંડુક્ય ઉપનિષદનું તથા પરમ પૂજ્ય સ્વામીની શ્રદ્ધાનંદ સરસ્વતી દ્વારા આદિ શંકરાચાર્યકૃત ઉપદેશ શાસ્ત્રી ગ્રંથનું અધ્યયન કરાવવામાં આવે છે. પૂજ્ય સ્વામીની સત્પ્રિયાનંદ સરસ્વતી કઠોપનિષદનું અધ્યયન કરાવે છે. શ્રાવણ પૂજા. શાસ્ત્રમાં પ્રસિદ્ધ ઉક્તિ છે, જ્ઞાનમ ઇચ્છેત તુ શંકરાત. જ્ઞાન પ્રાપ્તિની ઈચ્છાપૂર્વક ભગવાન સદાશિવની શરણાગતિ સ્વીકારવી જોઈએ. પવિત્ર શ્રાવણ માસ દરમિયાન સૌ શિવ ભક્તો અને આત્મજ્ઞાન પ્રાપ્તિની ઈચ્છા ધરાવતા સાધકો શ્રદ્ધાપૂર્વક ભગવાન શંકરની સ્તુતિ, પૂજા અર્ચના કરતા હોય છે. પરમ પ્રમાણ દર્શન સંસ્થાના અધિષ્ઠાતા ભગવાન શ્રી જગતહિતેશ્વર મહાદેવની પણ શ્રાવણ માસ દરમિયાન રુદ્રાભિષેક સહિત વિશેષ પૂજા કરવામાં આવે છે. અનેક સાધકો તે પૂજાના યજમાન થવાનું સૌભાગ્ય પ્રાપ્ત કરતા હોય છે. અમુક સાધકોએ પોતાના અધ્યયન વર્ગમાં એકત્રિત થઈને ભગવાન સદાશિવની વિશેષ પૂજા અર્ચના કરી હતી. શ્રાવણ સાધના. ભગવાન આશુતોષ સરળતાથી પ્રસન્ન થાય છે. ગંધર્વરાજ પુષ્પદંત રચિત ભગવાન શંકરનો મહિમા વર્ણવતું શિવ મહિમ્ન સ્તોત્ર શિવ ભક્તોમાં અત્યંત પ્રસિદ્ધ છે. વેદાંત આશ્રમોમાં નિયમિત આ સ્તોત્રનું પઠન કરવામાં આવતું હોય છે. શ્રાવણ માસમાં શિવ મહિમ્ન સ્તોત્રનું પારાયણ કરવાનું વિશેષ ફળ પ્રાપ્ત થાય છે. સૌ સાધકો સ્પષ્ટ ઉચ્ચારણ સાથે સામૂહિક પારાયણ કરી શકે તેવા હેતુથી પૂજ્ય સ્વામીની શ્રદ્ધાનંદ સરસ્વતીની પ્રેરણા અને માર્ગદર્શન થકી તારીખ 31 ઓગસ્ટથી 4 સપ્ટેમ્બર સુધી સાયં 6:45 થી 7:30 દરમિયાન ઝૂમના માધ્યમથી શ્રાવણ સાધનાનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું. પૂજ્ય સ્વામીની શ્રદ્ધાનંદજીએ શિવ મહિમ્ન સ્તોત્રનો ભાવાર્થ સંક્ષેપમાં સમજાવ્યો,
જેથી સૌ સાધકો અર્થના અનુસંધાનપૂર્વક પારાયણ કરી શકે. શ્રીમતી મેઘનાબેન પટેલ, શ્રીમતી વૈશાલીબેન ઉદેશી તેમજ શ્રીમતી દીપિકાબેન હાથી દ્વારા આ કાર્યક્રમનું સુંદર અને સુચારુ સંચાલન કરવામાં આવ્યું. ઘણા સાધકો આ શ્રાવણ સાધનામાં શ્રદ્ધાપૂર્વક સહભાગી થયા અને ભગવાન સદાશિવની કૃપા પ્રાપ્ત કરી. જ્ઞાન યજ્ઞ શિવ મહિમ્ન સ્તોત્ર શ્રી નર્મદા સંસ્કૃત વેદ પાઠશાળા તપોવન સંકુલમાં શ્રાવણ માસ અંતર્ગત તારીખ 21 ઓગસ્ટથી 25 ઓગસ્ટ 2021 દરમિયાન શિવ મહિમ્ન સ્તોત્રમ ઉપર સંસ્થાના મેનેજિંગ ટ્રસ્ટી શ્રી દિનેશભાઈ પંડ્યા દ્વારા જ્ઞાન યજ્ઞનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું, જેમાં પરમ પ્રમાણ દર્શન સંસ્થાના આચાર્ય પરમ પૂજ્ય સ્વામી નિજાનંદ સરસ્વતીએ સાંજે 5:30 થી 7:15 કલાક સુધી પાઠશાળાના ઋષિકુમારો તથા સાધકોને શિવ મહિમ્ન સ્તોત્રનો ગુઢાર્થ સરળ તથા ઉદાહરણાત્મક શૈલીમાં સમજાવ્યો. જ્ઞાન યજ્ઞના પ્રથમ દિવસે ઉદ્ઘાટન કાર્યક્રમમાં જિલ્લાના સમાહર્તા ડોક્ટર M.D. મોડિયા ઉપસ્થિત રહીને પૂજ્ય સ્વામીજીના આશીર્વાદ પ્રાપ્ત કર્યા. જ્ઞાન યજ્ઞના અંતિમ દિવસે પૂર્ણાહુતિ કાર્યક્રમમાં પરમ પૂજ્ય સ્વામીની શ્રદ્ધાનંદ સરસ્વતી, પૂજ્ય સ્વામીની સત્પ્રિયાનંદજી, બ્રહ્મચારીણી વિરજા ચૈતન્ય તથા બ્રહ્મચારીણી અમેયા ચૈતન્યએ વેદ મંત્રોચ્ચાર દ્વારા વૈદિક સંસ્કૃતિની જ્યોત જગાવી. પૂજ્ય શ્રદ્ધાનંદજીએ પોતાની તપપૂત વાણીથી ઋષિકુમારો અને સાધકોને આશીર્વચન પાઠવ્યા. જ્ઞાન યજ્ઞમાં ઉપસ્થિત સૌ કોઈએ પરમ પૂજ્ય સ્વામીજીની સરળ અને સ્પષ્ટ વાણીના આશ્રયે ભક્તિભાવપૂર્વક ભગવાન શિવનો મહિમા જાણ્યો અને કૃતાર્થતા અનુભવી. સીકર્સ ફોરમ 24 તારીખ 27 થી 29 ઓગસ્ટ દરમિયાન સીકર્સ ફોરમના સભ્યો તથા અન્ય યુવા સાધકો માટે મોન્સૂન સત્રનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું. મુંબઈ તથા ગુજરાતના યુવાનોને દક્ષિણ ગુજરાતના કપરાડા વિસ્તારમાં આવેલા વણખેડાયેલા કોલવેરાના શિખરોમાં પરિભ્રમણ કરીને પ્રકૃતિના ખોળે રહેવાનો અવસર પ્રાપ્ત થયો. તારીખ 28ની પ્રભાતે પ્રાતઃ 5:30 વાગે સૌએ સજ્જ થઈને ઉત્સાહભેર યાત્રાનો આરંભ કર્યો હતો. હનુમાનજીના મંદિરમાં પૂજા અને શ્રી હનુમાન ચાલીસાનું ગાન કરીને પગપાળા યાત્રા શરૂ કરવામાં આવી. શ્રી રાહુલ પારેખ તથા શ્રીમતી ચૈતાલી પારેખને પૂજાના યજમાન થવાનું સૌભાગ્ય પ્રાપ્ત થયું હતું. સૂર્યાષ્ટકમ સ્તોત્રના પઠન દ્વારા ભગવાન સૂર્યનારાયણની આરાધના કરીને સૌએ તેમના પ્રખર કિરણો થકી તેમની સાક્ષાત ઉપસ્થિતિની અનુભૂતિ કરી હતી. સેવા સત્રના નિષ્ઠાવાન યુવાનોએ વનભોજન માટે ખૂબ સુંદર અને સ્વચ્છ સ્થળની પસંદગી કરી અને ત્યાં ભોજન વ્યવસ્થાની સંપૂર્ણ જવાબદારી ખંતપૂર્વક ઉપાડી લીધી હતી. પ્રાચીન ગુફામાં જળના સતત વહેતા સ્ત્રોત વચ્ચે જળમાં જ સ્થિત એવા શિવલિંગની પૂજા કરીને સૌએ શાતા અનુભવી હતી. અંતે પ્રચંડ જળપ્રપાતના દર્શનથી સૌને અનેરા આનંદની અનુભૂતિ થઈ હતી. સત્સંગ દ્વારા પ્રકૃતિના અનોખા રૂપનો સૌએ અનુભવ કર્યો અને જીવનની પ્રત્યેક પરિસ્થિતિમાં પ્રસન્ન રહેવાનો બોધ પ્રાપ્ત કર્યો. સીકર્સ ફોરમના આ 24મા સત્રમાં ક્રમિક અભ્યાસમાં પણ પ્રગતિ થઈ. પ્રાતઃકાળે ધ્યાન કરવામાં આવ્યું. શ્રીમદ ભગવદ્ ગીતા અને પ્રશ્નોત્તર રત્નમાલિકાનું અધ્યયન પણ કરાવવામાં આવ્યું. જન્માષ્ટમી પ્રતિવર્ષની જેમ આ વર્ષે પણ આશ્રમમાં તારીખ 30 ઓગસ્ટ સોમવારના રોજ શ્રાવણ માસના કૃષ્ણ પક્ષની અષ્ટમીના દિને જગદગુરુ ભગવાન શ્રી કૃષ્ણના પ્રાગટ્ય દિન જન્માષ્ટમી પર્વની ઉજવણી કરવામાં આવી. આશ્રમવાસીઓ તથા સાધકોએ બાલ ગોપાલ શ્રી કૃષ્ણની ષોડશોપચાર પૂજા કરી તેમજ સ્તોત્ર, ભજન, ધૂન તથા સત્સંગ દ્વારા આનંદ સ્વરૂપ શ્રી કૃષ્ણની આરાધના કરીને આનંદની અનુભૂતિ કરી. પઠન કરતા નિલેશ ભટ્ટ. હરિઓમ. જેઓ પરમામૃતમની ઈ કોપીના સભ્યો છે તેમને હવે પરમામૃતમની ઓડિયો બુકનો વિશેષ લાભ થશે, જેમાં પરમામૃતમના લેખને સાંભળી શકાશે. આશા છે કે અમારો આ નમ્ર પ્રયાસ
આપ સૌને લાભપ્રદ નીવડે. હરિઓમ. Hariom. Those subscribers who have chosen to receive an e-copy of the Parmamrutam will now get an additional benefit of listening to the pages of Parmamrutam while scrolling through them. We sincerely hope that our humble effort shall benefit you all. Hariom. Parmamrutam, September 2021. Designed by Uttam Davda. Edited by Dr. Kushal Gharat. Co-editor Jigar Joshi. Coordinated by Madhvi Pandya. Audio checked by Deepika Hathi. Audiobook readers Kanak Ben Soni, Kalyani Parekh, Dvisha Hathi, Virendra Siya Rana, Dr. Sejal Gharat, Dr. Kushal Gharat, Madhvi Pandya, Rushika Shah, Sonia Parikh, Arav Gadawala, Brahmacharini Virja Chaitanya, Bijal Parekh, Dikshita Jadhav, Nilesh Bhatt.